10 լարեր աւետաբեր ձիթենին։ Տարեց մարդ մը աղօթաժողովի մը ժամանակ սապէս աղօթեց. «Ով Տէր, քեզ պիտի փառաբանենք, քեզ պիտի փառաւորենք 10 լար ունեցող նուագարանով»։ Ժողովին մէջ գտնուող մարդիկ զարմացան, թէ ինչ է այս 10 լարերը, սակայն շուտով անոնք հասկցան, թէ ինչ էին անոնք։ Ծերունի սուրբը շարունակեց աղօթել. «Մենք քեզ պիտի փառաբանենք 10 լար ունեցող այս գործիքով։ Պիտի գովենք քեզ մեր երկու աչքերով, միայն քեզի նայելով։ Երկու ականջներով պիտի փառաբանենք քեզ, միայն քու ձայնիդ մտիկ ընելով։ Քեզ պիտի օրհնենք մեր ձեռքերը, քեզի համար գործածելով։ Մեր ոտքերը պիտի փառաւորեն քեզ, քու պատուիրանքներուդ ճամբուն մէջ վազելով։ Պիտի գովենք քեզ մեր լեզուով, քու ողորմութեանդ մասին վկայելով։ Մեր սրտով քեզ պիտի փառաբանենք, միայն քեզ սիրելով։ Տէր, 10 լար ունեցող մեր նուագարանը ներդաշնակ պահէ, կը խնդրեմ։ Տէր, նուագէ անով, նուագէ։ Հայր, նուագի եղանակներ հնչեցուր անոր վրայ եւ զայն քաղցրահնչիւն պահէ։ Թող տուր, որ ան քու փառքդ պատմէ 10 լար ունեցող նուագարանով»։ Երկու աչքեր, երկու ականջներ, երկու ձեռքեր, երկու ոտքեր, մէկ լեզու եւ մէկ սիրտ։ Թող օգտագործենք ծանօթ հոգեւոր երգը, որ կ'ըսէ. «Առ, Տէր, կեանքս, ըլլայ թող ան միշտ ձօնուած քու սուրբ անուան»։ Եւ մեր մարմնին բոլոր անդամները Տիրոջը խորանին առջեւ դնենք կատարեալ նուիրումով։ Ձեր անդամները մեղքի մի ընծայէք, անիրաւութեան գործիք ըլլալու, հապա ձեր անձերը Աստուծոյ ընծայեցէք, որպէս թէ մեռելներէն ողջնցած, եւ ձեր անդամները արդարութեան գործիքներ Աստուծոյ։ Հռոմայեցիս 6:13։ Մեր մարմինները Տիրոջ կը պատկանին։ Հռոմայեցիս 12:12։ Մէկը ըսած է. «Տէրը ձեռքեր չունի, այլ մերինները։ Աչքեր չունի կորսուածը փնտռելու, այլ մերինները։ Ոտքեր չունի, որ փրկութեան աւետիսը տանի, այլ մերինները։ Եւ ոչ ձեռքեր խաւար աշխարհին հասնելու, այլ մեր ձեռքերը։ Մենք Աստուծոյ դեսպաններն ենք։ Ամէն»։ Երկու աչքեր Աստուծոյ նայելու, երկու ականջներ իր խօսքը լսելու, երկու ոտքեր Տէրոջը ծառայելու, երկու ձեռքեր իր սուրը ճօճելու, սիրտ մը իր պատուէրները սիրելու, լեզու մը իր գովքը հիւսելու։ Առ զանոնք, Փրկիչ, թող անոնք միշտ գործօն ըլլան քեզի ծառայելով։ Սաղմոս 33, 2-րդ համար կ'ըսէ. «Գովեցէք Տէրը քնարով, 10 լար ունեցող տաւիղով սաղմոս երգեցէք անոր։ Ամէն»։